Haino hai lamsogo North East Tripura naitongnai joto khajani takhuk tei bukhuk songno chwng tinibo norokno kok rijak tongo. Tamoni hinmani le tabuk Tripura hasteo dal bidal thwngkwrwng bodol ya kheba kwbangma samung tang bwtang ni bwkhaktwi chini o koklam panda wngwi tongmani tabukni o jorani koklam panda o joto naitongnai lukurokno lamsogo chini North East Tripura habarokni bwkhaktwi. Obo hai kheno chwng norokni thani o sal brum brum no kaisa thwngkwrwng bodol ya kheba kereng kwrwng bodol ya kheba rwchap kwrwng haphar ya kheba tongkosong lukurokni jwngjalni kokrokno chwng norokni thani o twi phaio. Obo hai kheno tinibo teisa chini North East Tripura habanogo lukurokni khachuksa tei maya gwnang tei rwchap kwrwng tei dophano khorang kwtwi bikhe kholwi bwkhano methepnai chini borom gwnangjwk ya kheba chini bai chini studio phaisok phaijak, norok to bono kwtal khe bini sinimung rwnai khe bono to norok kaham kheno siniwi mano. Puilano lamsogo chini North East Tripura channel bai no. Hambai jotono khulumkha, tei norokni channel ni joto adong songno hambai ano ringma bagwi. Hingkhai je kokni bagwi ringkha, omo to tabuk aswk salaiya phano chugui tongmani hai phano norok ringkha ba phaikha. Hingkhai tabuk teibo kwbangma yang yang hamya choli tongo, jeta ekdom kirima singsa situation wngwi tongo, aborok teibo nangkukmani, omo bo nangkukmani no mano, hai phano oboni se phano abo nangkukmani, abono twi se chwng teibo discuss khailaina nango. Hai phano o topic jokhon nokhorkha ba norok bo ringhorkha ba tini ma phaikha hwnkhe aboni bagwi bo ang hambai. Khe taisa norokni through twi ang ani lukurok bai kisa misa kok sanani, koklam salainani jora mankha, aboni bagwi bo hambai. Hwnkhe bai, puilano chini pandao chenglainai, aboni bagwi naitongnai joto lukurok puilani simi paithak jora chini koklam pandao logini tongnani bagwi nokni thani bo koimung chini North East Tripura bwkhaktwi. Hwnkhe bai puilano chenglaisinai chini pandano tei puila swngmung hwnkhe jeta tabuk wngwi tongmani nokni bisingo kokno chwng kisa ukologo toniwi bwskango tini, bwskangni jeta koklamno chwng puila chenglainai kok hwnkhe nini je rwchapmung haphar haphaimani tabuk joto borokno sio tei nwng kwbangma dophani bagwi bo rwchapjak, yakhe ba sikla siklini bagwi bo rwchapjak. Kwbangma abo hai dal bidal rwchapmung rok je rwchapmani. Hwnkhe tabuk je Tiprasa rokni jeta obono twino jeta wngwi tongmani bo tabuk Tripura hasteo baksa ba khoroksano tei khoroksa yasi sulaimani, yakhe ba tei khoroksa tei khoroksano naisle laimani obo hai jora tabuk ni jora rok. Hwnkhe tabuk nukjakmani besibak jotoni slai kwbang kukgo, nini kha kamani bobo hai ma tong, je tabuk Tripura hasteo je Tiprasa rok kwbangma norok to rwchapmungni bisingtwi thansa khlainani naio. Hwnkhe aborokni naharmung je bwskang rogo le tei nwng, nini norok to chwng nugwi mankha tabuk jotoni khachuksa maya gwnang bubagrani kokthai kholwi rwchapma rok bo nukha. Hwnkhe aborok le tabukni bwskango bobo hai uansukmung ba bobo hai khlainani naitong tabuk to teibo chini Tiprasa oroi poroi wngwi tong. Naidi, tabukni simi ya, recently omo hai ni ya. Agini simi no dophani samungo ang as a borok wngwi, artist hini ang simi saya, as a borok wngwi ang jesuk jora twi contribute khaiman ang chesta khaio. Tabo ang ani profession ni through twi ang rwchapnai borok, rwchapmung ni through twi ang ani dophano mungsasuk rinani ba ani dophano mungsasuk kaham awaimung rinani jodi ang mankha hinkhe ang abono ang chaitogo. Tei ang abo ulo bo je mansak chaitogwi thanai. Hingkhai chini maya gwnang bubagra bo chini dophani bagwi samung khai tongo. Hinkhe omo hai samung khai tongmani nugwi bo chini bagwi khai tongo khe chwng bo bini jotono bachai bono logi rwna nango khe ang bo obviously logi rwnai dophani samung kaham khai thai. So, okhorwi khlai maya phano rwchapmung ya khe ba kokthaini bisingtwi obo hai khe logi rwnai ta. Jani jani profession ni through twi jotono rwino tongo and ang bo rwino tongo omo hai ta. Tei tabuk tei kaisa je nukmani tabuk norokni bisingo chwng main kok ba abono mane chwng khosalai, khosawi lukurokno bujirani chaitok lainai. Tini laithangnai kisisa swkang, sal swkang kwbangma tini nini Facebook page twi nugwi kwbangma tini yagra debra bororokno yasi sulaikha, baksa ba Boro, baksa Debbarma, baksa Riyang hwnwi kwbangma controversy khlailai tongo tabuk social media ni bisingtwi, baksa ba sak sakno swilai rio, baksa ba abono troll khlailai tongo. Hingkhe tabuk nini bwkhaktwi le bobo hai ma tong, phiya ba dalak sidak nini bumung khuwi jeta FM Bru ni khoroksa rwchapmung rwchapnai. Bo je khulogwi kok saka je obo nwng kaijak kha ba nukhung kha kha. tini nwng cherai khwnai bai tong sidi. Mane jeta o kok rok samani twi, mane nwng ki abo Bru Reang hinwi, mane nwng o samani da koklai je nini o koktwi koli phiya ba. Chwng je nugwi manmani a jaga o nwng to directly bono saya. Jeta tabuk je kokthai kholwi je rwchabwi tongnai rokno ba kokthai kholwi khorang rwnai rokno tikisa mane dopha society obo hai hamya sitra tang thun hinwi nwng je samani o. Mane bo, mane nini uansukmani o bo hai kisa. Ani uansukmani, ani intention, ani opinion joto ang clear khe video ni bisingtwi no sajak. Hinkhe first video bo same kok sajak. Hinkhe first video nugwi bujiya wngwi tongkha hinwi taisa clear khe ang second video bo saka next day o. Abono bo bujiya wngkha na hinwi uansukhe ang post bo khaijak. Ani kunu jaga phano hoito baksa borok a video no pura complete naiyangwi o kisa misa ani video no twinai hamya awaimung khaithinai a jaga misguide mane phano ordek modek naiya khe ordek modek, ordek modek naiwi phano comments rok khai kana. Hinkhe ani video o kun jaga phano dophani twi kok si sajak kwrwi. Kuno community no sejamani kok si sajak kwrwi. Hinkhe kuno particular borok khoroksani bumung ba rwchapmungni kok, rwchapmungni mung nawi ang samani kwrwi. Hinkhe hai phano chini takhuk FM bo bini sak sago berinai bo abono, bono sajakma hai wngjak khna. Hai hinwi bo ang bono nakar bo sankha nwng hoito ani kokno nono sajak twi wng khna, hai ma tongjak khna. Hai wngwi nwng abono misunderstand wngwi phano obono joli tong khna. Joli tong khna. Hai hinwi ang ani post no norok thangwi pori nai di, jara nukya phano wng tong kha khe. Aro ang FM bro no ang takhuk, ang jodi ani kogo nwng sak sakno berinai nwng hamya guide wng tong kha khe ba, ang aboni hoite ba ang nakar mung san. Ang nakar bo sankha. Jeta ang bono saya phano se. Saya phano. Bini mung naya phano se. Bini mung to nwng direct saya. Bini mung naya phano se ang tobo bono nakar sankha. Tobo at least mwthakjak thun omo. Eko mane jate boi obono communal o ta talang thun hwnwi nai ang uansugwi, at least ani nakarmung sanmung bai phano mwthakjak thun o kok ni bagwi ang post khai kha. Mane je nwng saya phano sak sakno nwng, mane ang no saka, mane gosiwi nawi nwng tobo sankha. Phiya ba ang no saka ni gosiya phano, mane bo ani kokno bono berjakma hai wngjak twi, mane nwng, mane abono uansugwi nwng samani. Tei kaisa jaga chwng obo nugo, tini bini je jaga comment section ba nini kok puila, tini acha, tongmani ang a kok payakho, thaisingni je kok ni question payakho. Hinkhe ani video tei kaisa puila o ang sama tongo, Tripura ni Kokborok rwchapmung ni bisingo hinwi sama tongo. Hinkhe FM ni rwchapmung to Kokborok ya. Kokborok ya. Je troll wngwi tongmani, je troll wngwi ani video tola o FM, FM hinwi je phai tongmani. Boni rwchapmung wngkha Hindi and English. Ang boni troll wng tongma bo saimaya do kaisa kok hinkhe bo to kisa western type rwchapmung, hip hop, hip hop rwchapmung khe ang hip hop no follow khaiya ba, ang nobo naijakya bono. Bo tam bomo hai rwchabwi tong ang naijakya. Jeta kubui kok hinkhe tei o kok ang samani bo tongo je ani video ang abono taisa explain khai tongo ta norokni through twi. Ani video samani tongo je ang program o thangkha hinkhe nukmani chwrai rok chikon chikon borok bujijaya. Borok hamya word de, tamo word de borok bujijaya. Chwrai chikon chikon borok tamno bujiba. Borok mwsalai tongo, kintu o jaga hamya kokthai bai jeta chwng bukhuk bai tabuk sana phano satokya, ang saui maya ta. Hinkhe amo hai rwchapmung bai mwsaui tongo, hinkhe obviously kisa bwkhao tamo hai kisa lachima hai. Nini tabuk to social media khulok kha, mane nwng Facebook phano open khai rikha. Abo to saono automatically saono wng tongo. Nini khulok rikhe ba ma pha, ma baba tongmani, yakhe ba bahano juk. Tabuk omo hai jora phaikha je chwrai wngthon, o chwrai chikoni hoiteno chini buma bupha bo mobile yapharwi rwo. Hinkhe abono hoite bo chwrai rok bisi nai, mobile o tamo choli tong, rwchapmung choli tong, kintu aro no bo kokthai kunu matter khaya. Ang tei kaisa oro na western music no ang sejawi bo saya. Oro ang kunu music genre ni kok sai sa saya. Ang only lyrics, kokthai ni kok sao. Nwng hip hop no hamjak khe nwng hip hop no follow khai mano, kunu kunu problem kwrwi. Nwng western culture hamjago, follow khaidi, kunu problem kwrwi. Nwng Bollywood, Hollywood nwng rwchapna muchungo rwchapdi, chwngbo inspired wngo Bollywood ni rwchapmungno, Hollywood ni rwchapmungno, chwng borokno inspired wngwi chwng borokno hamjagwi chwngbo borokni type ni rwchapmung bo kwbangma rwchabo. Hinkhe abo ang sur ba beat ni kok saya, ang saka lyrics ni kok. Hinkhe tei bo, boni to ang to puilano saka Kokborok, Tripura ni Kokborok rwchapmung hinwi. Bini to Kokborok rwchapmung buya. Hinkhe ani video tolao kwbangma FM, FM, FM hinwi phaio. FM bro ni gan hai, omo hai, omo hai ni comments phaio. Hinkhe ang aphuru si bini video thangwi naijago. Bini video thangwi naikha hinkhe saimankha je boni video kisa misa kok hamya bai rwchapjak tongmano. Bo nijibo gosika o jinis no. Bo nijibo gosio je ani rwchapmung kok hamya tongo. Hinkhe bo nijibo gosio hinkhe no ya, nini public to kotor rokom no tongnai. Ani aro bo phaio ang kokthai hamya bai rwchapya phano se ani aro haters rokni comments phaio, bad comments phaio. Hinkhe bo kokthai hamya bai rwchapkha ba, bono chajakya wngwi bo comments khainai tongnai. Hinkhe hoito recently bini nokhorma bagwi ani aro phai hoito borok, je public rok, je audience rok phai kok sabaikha, je comments khaibaikha bini mungtwi. Hinkhe abo to ani dui se ble. Tasara jara ani video tolao Kokborok no Reang rwchapmung, Reang rwchapmungno je sejawi kok sanairokno ang nijibo borokni against kok sama tongo je amtwi ya. Reang rwchapmung simi amo hai hinwi ang samani kok se kwrwi oro. Tripura ni Kokborok industry o je lyrics tongmani koyekta hinwi se sao. Reang rwchapmung ang o second video bo nai nai di, ang Reang rwchapmung no appreciate khaimani. Ang jodi Reang rwchapmung hamjakya hinkhe ani bo nijini duita Reang rwchapmung music video khaijak tongo. Hinkhe ani loge samung khainai rokbo maximum ani friends, tabuk sana thangkha khe Reang rokni bising je best choreographer Hamsukti Reang. Bo ani ekdom ageni simi prai 5-6 bosorni simi chwng friend. Aboni pore bo chwng samung bo ek logeni khai tongo. Hinkhe ani cinematographer bo Reang. Sana thangkha khe besir bak no tabuk bo bai no ang samung khai tongo chini Kushal Reang. Hinkhe ang jodi Bru no hamjakya hinkhe ang Bru bai samung se khaiglak khamu. Hinkhe ang Bru no hamjakya hinkhe ang Phiya ba tabuk tei kaisa nini kokno sachiya bai manjumani kwlaio, tei kaisa oro kok sathai obo kwlaio. Nwng to ah jaga o nini video to chwng kok bai naikha. One part, two part, ang pore nwng page o nwng niji bo swi rimani chwng obo nai porikha. Ah jaga to tini mane directly kebno samani bo kwrwi. Nwng to kaisa tabukni generation no jate omo hai hamya tang thung nini samani bo. Phiya ba oboni slai sikang. Chini dara sikang bo to o kokno sajak. Abo teibo kisa ma tulainai tamni hinkhe dara sikang bo to o kokno sajak je obo hai khe kokthai ta kholdi. Omono tei belai bo nini thik ase bo tei kisa kok kwbang hai saka. Phiya ba a jorao hwnkhe tamni lukurokni naharmung kwrwi. Phiya ba lukurok tabuk tamni bagwi je tabuk khoroksa khoroknwi abo joto ya. Khoroksa khoroknwi borok obono tei aswk ta mane wngkukmani kwlai kha. Nini uansukma le tamo ah jagao? Abo ang bo ani uansukma o ang chongwi si maya amo hai wngano hwnwi do. Puila to social media o wngkha, jotono jani jani opinion rwnani rights tongo. Jokhon nwng jekunu video share khainani, upload khainani rights tongo, hinkhe ani opinion rwnani bo ani rights tongo. Right tongo. As a, mane, khoroksa nagorik wngwi. Nagorik wngwi ani bo rights tongo kok sanani. Ar ang oro kebono bukhuk sitra kari bo saya kho. Kebono bumung, kebono personally attack bo Kono kaisa community no bo saya abo. Community no to ang totally saya. Ani nangkhe norok thangwi naimano, ani profile check khai naimano, ano kun jaga phano kuno dino communal kok sajak kaisa post ba video kari rwkha hwnkhe, tarpore hini boni thinking o communal tongo hinwi sama khamu, but naitung manglak amo hai ta. Tamni khe ang tak phano uansukya je omo dopha alada, omo dopha alada, ang alada, omo hai uansukya. Ang jodi Ah jaga sajak bo kokthai kwrwi. Jodi amo hai uansukmung tongkha hwnkhe, dopha juda juda hinwi uansukmung tongkha hwnkhe, tini koyek din swkangni incident chini Gondasora o, Parmeshwari. Chini takhuk khoroksa bwtharjakmani twi chwng kha nangwi, chwng boni twi kok tisaglak khamon. Jodi Reang, Reang, Reang no jodi chajakya wngwi tong hwnkhe, chwng Tiprasa takhuk bukhuk hinwi uansugwi no chwng kha nanglaiwi post khailaio, share khailaio, support khailaio, je criminal je oroni samung sitra samung sitra tangkha, je bwtharnai rokno sasti rwna bagwi chwng dabi san tongmani, obo to chwng jodi hamjakya hwnkhe, Reang no hamjakya hwnkhe to chwng obo khai tongglak kha. Tai kaisa hwnkhe chini je age phainai chini Mizoram ni chini takhuk bukhuk Reang rok phaimani, chini Tripura o phaimani borok chini takhuk hinwi uansugwi no chwng support khai, jora rwkha, support khaikha. Hwnkhe chini bubagra bo jotono chini Tiprasa hinwi uansugwi no khobwi chwngno ekloge tonikha. Chwngbo abono uansugo. Hai wngwi no chwng jodi Bru no hamjakya, Reang no hamjakya khe chwng amtwi khaiglak khamun, support khaiglak khamun. Haiya da? Hwnkhe tabuk o nugo tini o kokno kisa mane bui tei kisa obono khuchanani muchungo, tamni hwnkhe tabukni je jora rok. But o je comment khlainai rok, baksa comment je ajak kwbangma dal bidal comment khlaikha ba Reang halang kaipeng hinwi jeta comment khlai tongo. Mane alada alada khe mane sinimung riwi tongo. Chwng le Bru si, chwng Debbarma hinwi je tini a jaga o FM Bru chini North East Tripura habano phai kok samani yagulo bo kwbangma jaga o tini controversy wngwi tongkha. Hwnkhe abo o je obo hai khe uansuknai lukurokno, tongkosong lukurokno je obo hai controversy hinwi uansuknai, nini, ani, bini hinwi uansuknai, nwng borok le nwng bahai khe kok kwcharna muchung nini bwkhaktwi? Oro no sijago je nini ani hinwi controversy khai tongmani sijago, chwng takhano thansa wngmaya kho. Hwnkhe ang borokno obono kwcharna muchungo. Jephru ni simi nini uansukmung omo tong swlaijakya sak je ang Debbarma, nwng Reang, nwng Murasing, nwng Jamatia, amo hai jodi thinking tongwi tongkha hwnkhe chwng kun dino thansa wngmaya. Ang le takhano uansukjakya je ang Murasing hinwi, mane thik no ang Murasing swiyo, but Murasing simi no amtwi hai khe mane ang just Murasing, mane ang uansugo ang Tiprasa hinwi uansugo. Aboni bagwi Tiprasa ni bagwi kok sakha tai kaisa. Tei kaisa omo bo nukha je comments rogo je nwng de society ni malik, nwng de society swlainai. Society saboni? Nwng ang jotoni no chwng. Mane nwng bo thik ya, ang bo thik ya, society bo thik wng sinai. Hai de ba? Chwng joto milwi si society. Chwng joto milwi si society hwnkhe thik khlainai le sabo? Jotono sao change nango, change nango, change nango, sabo change nang, jotono yak tisao. Hwnkhe sabo change khainai? Hwnkhe aborok kebo yak tisaya. Hwnkhe bai khe change wngnai. Hwnkhe o kok sadani wng to o jaga o baksa baksa borok ang obono koinai muchungo nai tongnai joto lukurokno. Tini video yaphano hwnkhe 1 minute video naimiyawi je comment khlaimani pura video bujimani pore bo comment khlainani bagwi ang niji chini North East Tripura ni bwkhaktwi bo kaisa request tongnai, tamni khe joto video naiyawi je comment khlaimani ba aro controversy khlaimani Reang, Halam, Bru ang lai thanai, ang phuru bo saka chini takhuk FM ni phuru bo ang kokno kwcharkha je pura video naimani pore bo nwng aro comment khaidi kaham de na hamya de, bo tamo sana naikhe ba bo tamo no buji rwna naikhe. A kokrokno uansuknani bagwi nwng bisi jora nangya, nwng aro 1 minute no video naimano hwnkhe nwng tei kisa ni bagwi nwng naimano mane buji manai bwle na, hwnkhe nwng pura naiya khe nwng bai khe sai manai ba. Ani phaisikte ang ani je followers ba ani je ani kokno bujina hanai ba bujiya wng tongnai no, ani phaisingtwi ang je mansa chai tongkha je amtwi ya, mane nwng buji rwnani. Omo hai se, omo hai ya, norok misguide tang de hinwi. Ar baksa borok bo bujina harkha. Hingkhai phiya oboni phaisingtwi, FM ni phaisingtwi ang amo hai nukya, kebono bujokmani je, bo bujokmani alada, chwng bujimani alada wngwi tongkha hinwi ne bujokmani nukya. Aboni hoite bo bini phaisingtwi bini followers rok misguide wngwi tongo. Aboni hoite bo communal kok sajaktwi wnglai tongo. Bwkha nanglai, sentiment nanglai. Hinkhe bo abono clear khaina nango je Rumi Murasing na ano sao, na ani rwchapmungno sao, tamni khe ani rwchapmung Hindi se, English se, bo Kokborok Tripura ni Kokborok ni kok sai tongo. Hinkhe oro boni bai ani kono involvement kwrwi. Sana thangkhe to tei kaisa o jaga o je lai thanai jora o je gan rimani je Kokborok kobo, just Kokborok srai srai kok, a jaga o chwng nugwi mankha jemon tam se gorom gorom tam jani mala ekdom pura word hamya twi khe rwjak, abo khorang rwjak. Aborok se, borok se mane nini phaising twi khorang tisana nango sana thangkhe, hai de ba? Phiya ba tini bini jeta ga, mane jara buji na baksa borok hoito o jinis no aswk impact khlai ya na hinwi uansugwi no khlai tongo na. Tamni hwnkhe anaro khoroksa belai khe rwchap kwrwng, tabuk o rwchapmung ni haparo belai mung gwnang rwchapmung borok, ang bumung na glak, tamni hwnkhe hoito omo chaya phano wngwi mano bumung na hakha hwnkhe. Khe bo ano nije text khai sao, mane message khai sao je, "Bai nwng samani kok kubui no, ang bo omo hai kokthai bai rwchapjak kha agi. Tabuk ang nini kokno buji naharkha, ang omo hai kokthai bai tei rwchap glak." Tamni hwnkhe ang bo agi uansukmani ya je o hamya kokthai bai rwchapjak kha hwnkhe mungsa swk hamya wngmano hwnwi, abono aswk ang serious najak liya. Hwnkhe next time ang amo hai khe rwchap glak. Bo nije ano text khai saka. Mane bo nije guilty feel khaikha ni sak sak samung. Guilty feel hinmani ya, bono correction khainani chaitok kha. Correction chaitok. Hwnkhe abono ang naimani jeta, hwnkhe khoroksa to bujikha. Khoroksa bujimani abono belai jotono buji rimai, mane je khoroksa bujimani abo joto sob theke joto kotor nini yapri semani ani, ang abono achievement hinwi uansugo ang je video rwmani abo magna thangliya. Khoroksa phano to bujikha. Kwbangma borokno bujikha, but khoroksa borok ano message khai saka. Kwbangma borokno saka, singer rokni bising kwbangma borokno support khai saka. But borok nukjagwi sapai rakya, but saka. Kwbangma borokno thing tong kok to, chwng abono swlai laina nango. And ang oro ani video o, o kok bo sajak tongo chwng hinwi. Chwng means ang bo khopjak o jaga. Ang bo jodi amo hai rwchabwi tongkha hinkhe, ang bo swlainai, jotono swlai lainai, pal khe swlai lainai, o kok se sao. Hinkhe tei sabo phaide tini obo hai je phainai jorani kokno salai ba, next generation kokno salai ba, tei kaisa obo nini thani bujina nainai, ekaba lukurokno bujina nainai nini khuktwi. Tabuk to tini kwbangma doli gwnangwi. Doli gwnangwi nok bara tonglaio, porinani hinwi phaio. Tini buma bupha khe nogo onek jwngjal bai, kosto bai khe satung no satung hinya, watwi no watwi hinya khlaiwi, tini bwsano porinani hinwi doli gwnangwi rohoro. Ba sohor kotor kotor rohoro. Hwnkhe a jorao bwsa bwtwi rok, chwng jeta tabukni jorani kokno je nugwi tongmani. Hoito ba ano phano hamya hinwi mano o kokno ang swngtani bo bahai khe siwi tong hinwi phano hinwi mano. Jai hok abono ang mane kunu phano wngjaya tamni khe jeta kubui nugwi tongmani ba. Tabukni cherai rok baksa ba tini porina hinwi phai kubuni samung bwtang rok tango hamya yapri rok seo. Hwnkhe baksa buma bupha no bo ang obono nini thani tei bujoknani nainai ba nini khuktwi mane uansuk nai, uansuk rinani chaitoknai. Tamni hinkhe porinani hinwi rok bwsa bwtwi no actually mane kunu khuspata kwrwi omo hai rok tongo. Hwnkhe omo hai buma bupha ba a cherai rokno nwng nini bwkhaktwi bobo hai kok kwchanani muchung? Ang to as a parents to wngya kho ba, ang parents rokno tamo kok kwcharnai abo ang aswk ani knowledge kwrwi kho, parents wngya kho. Hai phano je buji mansuk ang chwngbo cherai phuru chwngbo nok yakarwi no porina phaikha phataro. Ang class 6 ni simi no ang phataro porinani start khaikha. Hwnkhe hamya borok bo malaikha, kaham borok bo malaikha. Haiphano ang kaham no choose khaikha. Ang hamya lamao himnani nailiya. Nini o je drugs hwnmani, obono to main ta to. Drugs chalaio, hwnkhe baksa. Hwnkhe abo nwng sai mananai je nini family bo o jinis no twinai bar bar chwrai rok no sawi tong khe ba naichomwi tong kha hwnkhe, tamoni hwnkhe tabuk a chini jora hwnkhe actually sana thang hwnkhe drugs rok aswk awaimung kwrwi kho. Ekdom kom borok no wngwi tongo, kintu tabuk khe besi awaimung wng thangkha. Aboni bagwi tabukni parents rok besi abono twino naichomnani nango ta, mane chwrai rokno naichomna nango. Chini jora to aswk abono twi awai kwrwini bagwi naichomya phano chwng kaham khe life hemakha. Hinkhe tabukni chwrai rok hinkhe kisa borokno naichomnani no nangwi tongkha. Tamoni hinkhe omo belai khe iko o kokno kok ma phirok kha. Je western culture ni kok no no ang teisa ma sagunai je western culture o omo hai wngo, omo hai wngo, borok abo khe borokni culture. Chini culture o omo hai kwrwi. Chini culture o wngkha bwrwi rokno respect rinani. Chwla rok se age chamari kaiyo. Bwrwi mana bagwi tini bwrwi rokno respect rwui. Respect rwui. Hinkhe obono chini culture o wngkha omo hai bwrwi rokno respect rinani. Hinkhe tai okrano respect rinani, chwrai khonai rokno twi dului respect rwi kok sanani. Omo wngkha chini culture. Hinkhe chwng twrwk twrwk omo hai kheno jemon tabuk drugs drugs bo abo western culture no hinai. Abono hamjagwi chwng adopt khaiwi oro tubumani bagwi to chwng jwngjalo kwlai tongo abole. Hinkhe amo haino nwng bo aro western o bo kaham bo tongo, hamya bo tongo do. Nwng bono khosai tubunai. Chwng bazaro thangkha hinkhe apple painani thangkha hinkhe chwng apple kwchwng nai de khosanai na o hamya nai khosanai ba. Hinkhe chwng chini future no bo abono amo hai kheno sai khosai ma tubunai bole. Nwng bazaro thangwi jemon manwi kaham khosai tuma hai. Chwng chini future ni bagwi bo chwng bobono bo kaham no chwng khosanai amo. Mane bobo khosakha hinkhe ba bobono nwng niji yapri si mane bo lama o hinjak khe. Bobono khosakha hinkhe nini bagwi kaham abo nwng nai jasai khai ma khosanai. Hinkhe omo haino tabuk naidi western culture hamjagwi tabuk drugs no tubui phaikha ta jwngjal kwlai tongo chini. Tiprasa ni besibak omo hai wngwi tongo. Hinkhe abo abo haino ma tongjak kha ta. Hinkhe tabuk western music rwchapnai kwbangma tongo, jara kokthai sitra bai rwchapya bo tongwi tongo. Hai khe phano borokni followers kwbang tongo ba borok famous wngwi tongwi tongo western o bo. Tamni khe ang bo kwbang khwnaya, bono kaisa kisu ani khunju rogo kwlai kha hinkhe ang khwnao da, mane kuno hamya word bai rwchapjak kwrwi rok, amo hai rwchapmung rok bo ani khunju o kwlaio, kaisa kisu bui khwnai tong phuru rogo, khwna phuru rogo. Hinkhe nwng bobono choose khainai, nini upor se depend. Ang just request khai mano, ani video just request se khai, ang jotono request khaio. Hinkhe nwng request no nwng accept khainai khaya, abo jani jani personal bepar. Hinkhe tei kaisa jotono independent. Tabuk drugs chanai rok bo independent. Borok bo borokni rang bai se drugs chao. Haiphano chwng tangwi mana khaiba. Abo bo nosto wngkha mane dopha nosto wngwi thango. Abo bagwi to chwng mana ma khailai bole drugs ta nadi. Drugs ta nadi, hai ta khlai di. Abo bagwi to. Hinkhe jotono independent. Awareness ma khlailai. Hinkhe ang haino haino FM ni aro no ma kiphil phaijakha. Tamni khe FM sao je ang ani rang bai khaio, kosto khe khaio, ang bono appreciate khaio. Bo kosto khe khaio, bo nijini rang bai abono khai tongo, bini nokni borok age bono chubaya phano bo abono kosto khe khai phaikha, jotono amo hai kheno khai phaio, ang nije bo amo hai kheno khai phaio, ani family o bo obono support khaya tongmani no, aboni reason bo tongo je abono twi ulo salaiya no, tamni hwnkhe rwchapmung haphar no ek somoyo kaisa hamya nojoro nugwi tongmani. Amo hai situation phaimani. Aboni bagwi parents rok bo o line o rohorna muchungjakya je aro hamya wngo, chwrai rok hamya wngo hinwi nai o line o rohorna muchungjakya. Hwnkhe chwng khe abono no swlainani chaitogwi tongo je chini image no clear khaina muchungo, chini industry ni image no clear khaina muchungma bagwi chwng abono chaitok laio. Hwnkhe sao nwng khoroksa rwchapnai twtwi nwng tangwi rwchapnai rok bagwi no hamya sa hinwi. Hwnkhe hamya to samani kok ya bo. Khoroksa doctor wngkha hwnkhe bo doctor ni twi kok sanai, boni profession twi. Khoroksa neta, khoroksa politician, bo politics ni twi kaham hamya opinion politics basano sanai bo. Kaham hamya politics ni bo opinion rwnai. Ang khoroksa professionally, ang khoroksa rwchapnai. Khe ang rwchapmung twi ang opinion rwnai. Hwnkhe baksa borok to rwchapmung no se rwchapmung twi rwchabwi simi se tongo. Ang le rwchapmung twi nai, obono no twi nai ang graduation bo khaikha, masters bo khaikha. Hwnkhe ang obono no chakri hinwi uansugo, obono ani job, obono ani samung hinwi uansugo, obono ani profession hinwi uansugo. Aboni bagwi no ang o rwchapmung ni, hoito ang puila o starting o siya rok phano wngwi nai, kuno ekta rwchapjak rok phano tongna, ang check khai ma nainai abo. Ani rwchapmung amo hai to tong, taksa jora twi ta ang ma tongma hai ma tongkha. Hwnkhe chwng omo hai uansukmung ma phaikha je chini rwchapmung ni kokthai rok kisa misa correction khai laikha hwnkhe teibo chanai. Nwng aro kokthai kaisa swlaimang bai le sur bai beat swlaijak ya hwnkhe khwnatokya de wng thangna ba. Kokthai kaisa. Mane to tabuk nwng je o hamya word no nwng khibi phano, nwng abono khwnatok word swnamna bo nini kokthai no nwng twi rwui thangwi omo hai da. Hwnkhe tabuk tei kaisa obo bo tini thani o bujiwi yakhe lukurokno bujoknani chaitokna tabuk je paithak digi o thanglai ano, tamni hwnkhe je tabukni je jora no twi tabuk je controversy wngmani twi thaichuk nono swngmani nwng abono twi kisa kubuni kok saka ba teisa no ang swngpinai, jeta Reang Bru Halam Kaipeng hinwi tongnai rok je lukurokno je omo hai comment khlai tongo, bo bai khe hamya, tini dopha bai dophano walainani chaitogwi tongo. Baksa omo hai uansuknai tongnai, borokno nwng bo bai kok sanai je nokni video ni bisingtwi no saimankha tei hisabo no jotoni silai nangkukmani, tamni hwnba bini twi saimankha je tabukbo Riyang Halam Kaipeng Debbarma Murasing Halam hinwi tonglaimani. Nongni a je kok salai bisingtwi abo sijagwi tongkho, sijagwi thangkha. Oro sijagwi tongo je tongkho, amo hai mentality twi tongkho. Hwnkhe amo swk jora twi tongwi tongkha hwnkhe takhon thansa wngmaya kho hinwi ang uansugo. Sakao, saka saka thansa hinwi sama baiya, uansukmung bo thansa hinna nangnai. Hwnkhe ang borok, ang niji video to bar bar sajakno, haiba tak taisa sajio nongni through twi bo. Omo hai bukhuk, tam sanai, communal kok sawi ba dopha dopha ni khagwi kok ta salaijadi, abo chini bagwino chaya, chwng tongma se mosom sa, arono chwng khakjagwi thangkha hwnkhe chini bagwino chaya wngnai. Tamni hwnkhe chini je hapang naikolwi tongnairok, hapangno kaham khaina muchungwi tongnairok, borok chwngno kaisa khe tonna muchungjago, thansa khe tonna muchungjago. Haikhe se chini santhai manthai chwng sanwi mano hinwi nai chwngno chaitogwi tongo. Hinkhe amo hai uansukmung narwgwi nai, chwng jotono Tiprasa hinwi uansugwi naharwi samung khailaijadi, kok salaijadi. Tamoni nini kaisa kok baino kwbangma borok sentiment narwgwi mano. Abo ang se ma sao, kok kaisa abo wngkha bis hai, nwng hamya kaisa kok sai rwkha mane abo borokni bwkhao nangwi bumani se phano kogo aswk khe bis tongo ma ta. Hinkhe teibo amo hai kwbangma kok sai mano, jeta hoito kok logwi thang mano. Hinkhe society no chwng swlainani chai tongo, phiya swlainani thangwi nai chwng nijino hamya sajago. Chini bubagra nije se hamya sajagwi tongo, aswk khai tongwi se. Nini Tiprasa ni ki, Tiprasa no bono kaya maya no hor rwui sokchai lathi rwlaima nukha. Aswk kaham khlai tongwi se. Aswk kaham khai tongwi, bo se hinjagwi tongo, hwnkhe ang hinjak sinai no bole normal borok. Hwnkhe jodi hai hinkha hwnkhe, nwng sabo nai, nwng sabo society ni kok sanai, nwng sanani kun dorkar kwrwi hin tongkha hwnkhe bubagra bo jodi amtwi hinwi uansukhe, ang kaham kheno paikha, ang jeswk wng tongmano, ani rang puisa tongo hinwi bo tong tongkha hwnkhe tini aswk jora twi chwng phai manglak kho. Bubagra bo tongmano haiya da amo hai khe. Khe tini tei khoroksa tongo chini takhuk Pohor Debbarma hinwi. Bo jodi ani ang jeswk phano tongmano ang society no chubaya. Chini da Pohor no to sini bai khana je bo kwrwi borok rok no, chukya borok rok no chubai tongmani. Nogo kaham khe ma tong phlaiya bo. Daily no uro, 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 uro wngwi ma tong. Bo jodi uansukha, ang tani society no chubanai, chubanai borok chubai tongthon hinwi tongkha hwnkhe bo chubajak khamun, chubajak glak khamun. Bo khe sabo ba, tak swngmung kama ta, bo khe sabo ba. Sabo ba. Hwnkhe chwng amo hai uansukmung tamo sa chenai, kaham sa chenai hamya chongwi tong hwnkhe le ang kunu khaina kwrwi. Na ang kebono bukhuk sitra saka, na kebono mane, bukhuk hai saka. Yasi sri kok saka. Hai phano boss chongwi nakha hwnkhe ang bo kunu khaina kwrwi. Ang sudo obo simi sana muchungo jara misguide wng tongnai rok, abo ani video no thangwi clear khe kisa naijajadi, abo pore salaidi. Khe tei kaisa jara YouTubers rok, ang jokhon kebini bumung nawi saya, hwnkhe ani video no share khai tongo, kaham kok, ang hambai yapharo, norok bo a jinis no agree khai ne share khailaio, ang belai khe hambai yapharo, ang no ani kok no buji nahamani bagwi. Phiya ang to particular borok no bumung nai saya, FM ni bumung nai saya, jokhon norok FM ni video eba FM ni photo bai ani video no connect khai nai norok share ta khailaijadi. Tamni hwnkhe abo hamya impact khlaio teibo lukurokni bwkhao teibo sentiment phaio je dopha dopha hinwi khakjak twi wngwi thango. Chwng kono mote thansa wnglai tongmani khakjak twi wngwi tongo. Hwnkhe amtwi hai ta khlaijabadi, jara khai tongkha aborok kisa norwi rwkhe ba hide khai rwkhe chanai. Tamni hwnkhe abo khaiya sakle walaimung tongwi tongsinai. Amo hai ta. Norok khwnai mankha, chini baini khuktwi bobo hai bini kokrok, bo to khoroksa, bo to chwng bwskango lai thanai jorao bo chini koklam pandao chwng norokno sawi khwna rikha srai srai khe, ah jagao Tiprasa wansa ba thwrwk, Riyang Halam ta hinlaidi. Video no pura naimani yagulo comment section no nwng thangwi sinani siya, nwng kaham hamya sinani, bujimani yagulo sinani bagwi. Tei nwng bini thani, bini bwkhaktwi chwng o bujimano ba tabukni generation ba tabukni cherairok bahai khe tongmani nang ba bobo yapri no seka khe nini bagwi thinango nwng chwngsacha wngwi pohor wngwi man ba bo lama twi himkha hwnkhe nini lama srai srai wngwi man. Hingke obo hai kheno chini North East Tipra bwkhaktwi bo bono request khainai jate omo hai khe tini kaisa kokthaino tini dingra supungwi kok engkhryawi, mane o jaga o nini ani hinyawi chwng thansa, yakhe ba chwng nok kaisa hinwi jodi uansugwi je naharwi mannai ba naharnani chaitoknani bagwi ang chini North East Tipra bwkhaktwi bo obono koinai. O jaga o chwng khoroksa ni phaising tei khoroksa phaisingo chwng yasi sri samani ya. Tabuk chini Tiprasa rokni bagwi norok sal brum brum no nugwi tongna. Baksa ba saiphik tongwi twi tei khoroksa borok bai thangmani. Baksa ba lama botok himwi hai drugs chalaimani. Baksa ba rwng swrwngnai hinwi dolni gwnangwi sak sakno haino gurogwi tongmani bo abo norok nugwi no manna. Phung aibo sakha hwnkhe chwng social media no tingno twidulu. Phiyaba bo jaga bo twidulnani nang. Abo kisa uansugwi twidul kha hwnkhe jotoni slai chakuknai. Tamni hwnkhe tabukni dino okra bura nijini bupha phano mobile ba smart mobile twi chwng aro khulok kha hwnkhe nwng niji flat nwngjak nwng niji nijino post khlaio, drink khlailaimani post khlailaio. Obo hai sal brum brum no social media o viral wngwi tongo. Phiyaba abo society ni bagwi yakhe ba nini dophani bagwi yakhe ba phainai cherai rokni bagwi bwswk jora hamkrai no abo norokno sak sak uansugwi naidi. Khajani takhuk tei bukhuksong. Phiyaba tini chini bai tini FM Bru no samani ya, tei khoroksani hin samani ya, bo hwnkhe bini abo chwng tabuk kaisa jodi uansukna thang khe ang je nini bujimani bai ang kisa abono sana muchungo chwng tabuk nok hinwi chwng hino. Phiyaba nok bisingo kwbangma manwi tongo, maituk, karai, dal, mane joto somosto tongo. Phiyaba chwng abono chwng nok hinwi hino. Hai de ba? Hingke bo o kokno se bujokno naio, tabukni o jorao belai no hamya wngwi tongmani abo to norok salthugwi no nugwi tongo, salthugwi no butharjakmani, toktharjakmani obo hai nugwi tongo. Hingke obo hai jate uansukmani yagulo nwng social media no twi bisi social media abo bwswk jora kaham, yakhe ba bwswk jora hamya, abo norok uansugwi mankha hingke norokni bagwi no kaham wngnai. Abo Tei kisa ang kok nini phaisingni kok nang mansukna muchungo abo wngkha, chwng je nok hwnmani, family hwnmani. Family. Chwng jotono family kaisa. Hinkhai kwbangma borok sao nwng tangwi phatarni rwchapmungno khe hinmaya, nwng Bollywood ni rwchapmung khe tangwi hinmaya hinwi samani. Hinkhe nokni family kaisano de swkang thik khaigranai na phatarni borokno swkang thik khaigranai, swkang family kaisano ma thik khaigranai bwlai khe family ni uansugwi no ang samani. Hinkhe family thik wngkha hinkhe phatarni, ang thik wngkha hinkhe phatarni haino thik wngnai. Mane abo hai ang biswas khaio ta. Hingke obo hai kheno norok khwnai mankha na, hingke obo hai kheno chwng norokno teibo nangkukmani thwngkwrwng bodol, kereng kwrwng, yakhe ba uansuk kwrwng, yakhe ba tongkosong lukurokni bwkhaktwi, yakhe ba rwchap kwrwng ni bwkhaktwi chwng norokno dal bidal kokrok tabuk Tripura hasteo wngwi tongmani, yakhe ba nangwi tongmani koklam panda chwng twi phainai. Hingke baino belai no nini jora kesepno chini North East Tripura habanogo phai khwnai lukurokno nini khuktwi je kaham hamya kokthairok je salaimani ba controversy wngmani Tiprasa buru turu hinlaimano twi nwng je chini channel o logi riphan bagwi norokbo paiphlaiya. Hambai. Obo hai kheno choyawi naitoni norok salbrum brumno North East Tripura channel.